Lai ka baratuih lauak ko dak makan, eh. Ah, baa, Tek? Lai ado lawan tu, Tek? Ado bana di ambo kini ko mah. Ko nan santiang ambo kartu. Ambo lambuik kalua deh. Ah, cubolah turun kok lai ka ado lawan tu, Tek, ah. Lapeh di ambo, ah, di. Ambo kalua lo kartu ambo, ah. Kartu nan mati ka mati taruih je. Oh, oh, oh. Ayo. Lah tanayo iduik ko mah, kalau nan mati punjang tu je. Ah, baa, Sutan? Lah, iyo. Ah, ko, ko, Andan, ah, ha, ha, ha. Lah, lah, Andan. Ah, ha, ha, lah, lah. Ah, cabuik lah kartu tu lai. Ha. Ah, dia menang lah. Oh, masuk. Oh, ndeh, masuak barang jadi, ah. Baa cito ambo kini ko. Oi, lah paniang dek Sutan ko, Sutan. Ah, setereh awak dek ko, Bang. Lah kalah awak main dek Sutan, lah rajo Sutan lai ko doh. Yo malah etek kadai tadi lah lamo bana mantang kopi, ah, Tek, ka kopi. Ada yo etek kadai ko. Ko lah tabik awik. Ko kopi ko. Ah, ko iyo etek kadai ko kopi ko. Lah, apo awik ni, Bang? Main ka main jo, indak ka berang urang rumah ko. Minum, minum lah kopi, lah, duak lah kopi, ai, baranang lah buek dalam kopi ko, ko, ko lah. Kado lah kito bahas cito, ai. Apo cito ko, awak ko nak babini sorang ko, yo? Eh, itulah dek Tek, ah, kalau kami ko alah bana lah bini tu, kalau lah lalok, Tek, dak ado cito lah. Oi, mano muak payuak bareh lah dak isi? Oh, baisi. Payuak bareh payangan, beko ko duduak dek gara-gara bampuang ko, payuak bareh ndak baisi. Batele-tele awak dia. Tanang salah, Tek, kalau soal pariuak bareh tu mah, Tek, ah. Ko ka pulang supayo tabuka pintu tu, ah, dibawa pambuak namo ko, Tek. Tu iyo, tu nan sabana tu. Ko satangah ka indak ko doh. Kiro lagi hari ni, lalu kalua nyo tu urang lo, mari. Dah lah takuik lo dibini, Pak. Iyo. Takuik bini lah, anu ko. Indak, ko model ko nak batolong ti bagi urang. Bapo lah, main lah, Sutan lah, salasai lah main tu lah, Sutan lah. Panek awak main ka main, panek ka main, ka main panjang je, Mak. Lauik lah, lah malam. Ba. Lah mungkin pulang lah. Ah, tu? Kalotak urang. Oh, kalotak lah kopi mando tu. Abih lah kopi mando tu lah pulang lah lai. Tarang lah, dek ambo Sutan ah. Ambo iyolah banyak lah dapek kaba-kaba angin ka Sutan eh. Ah, tu lai. Itu mangko ambo tanyo ka Sutan ni. Ko kan awak-awak se, ambo buka cito kan setek dah ado Sutan ah. Ado, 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 apo tu ngaruang ko lai. Iyo kan awak se. Awak-awak je siko, tanang je lah. Ah, tu lai. Iyo, tu nan dapek kaba dek ambo. Kaba ambo Sutan. Pai lo jo anak si anu tu tangah den ko. Nah, ado carito ni, nah, ado tu doh. Carito baa? Sia kaba dek Wali tu? Iyo, kalau urang magiah kaba tu ado dapek kaba den ko. Sutan kalau anu tu iyo, iyo je lah. Anak Sutan lah gadang, apo jo nan ka Sutan cari? Bagaju ka sayang mintuo ka Sutan itu. Indak, kalau pribadi awak tu, paling urusan Wali je pikia, nak urusan awak tu, Wali pikia, tu pribadi awak jo keluarga awak tu, Wali. Batua Sutan. Eh, Sutan jan sasalah lai. Mangai-mangai Sutan jo ka rumah Sutan tu, ka ambo bisuak lagi tu. Lah, jan Sutan main kareh-kareh angok je Sutan jo ambo. Eh, banyak carito Wali mah. Indak kareh-kareh angok je. Kan kadang sirawa nak kayak Wali tu nak. Batua. Balak ni lapor ko mah. Ambo kan mangecek ka Sutan elok. Eh, manangak Wali eh. Bawa na weh. Itulah, Tek, ah, kadang ambo bingung lo ambo caliaknyo, Tek. Ko takah ko kajadian berang-berang ni ka ambo takah. Ambo batanyo kan elok nampak di Tek tadi mah. Iyo, batua. Iyo, tapi kan elok, ah, Wali mah, mah talampau kareh bana batanyo tu tadi tu mah. Dek urang rumah itu, dek anu jo dek awak. Dek lah dianggap adiak tu dek awak. Cuman tu awak ditanyo jo dek awak Sutan ko. Tadanga kaba inyo pai jalannyo anak si anu tu, pai main ko. Iyo urang ko selingkuh baduo. Iyo nah Sutan ko karajo indak sagalo indak, lalok di rumah urang kaki, bini karajo takah tu nampak di Tek mah. Ah, bini tu nan kunci karajo. Ah, tu bini ko lah mangadu tu sabanta, mangadu ka ambo pitih nan diambiak, gaji nan iko nan. Lah Tek paniang ambo mancaliak Sutan tu mah, baa carito lai tu, Tek. Ayo, kalau carito mode tu kan yo urang sumando kacang miang namo urang mode nan ka lamak di paruik je nyo mah. Itulah, Tek. Da. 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 Ha. Jagolah lai. Iyo, iyo. Eh, ngantuk ni. Yo, angek ari se. Alah, permin lah, dah pelok, eh. Intinyo tu. Da, awaknyo ka pai karajo, caliak anak deh. Iyo. Biak, biak ado kopi ciek, Biak. Iyo, Da. Telepon lah ayang ni. Siang baru ka jago laki ko baru. Urang laki urang lah bakureh pagi-pagi ko. Baru cakok ayam tu mah. Laki eh. Bacewek lamo-lamo. Itulah hasil eh. Den jodoh ko jo paja tu nak muah. Paja tu jo nek eh. Itulah akibaik dek kau ko yang bakarajo kareh dek kan. Yo, baa lai, Mak. Itu yang nio di awaknyo. Dah, ko dah. Piak, tolong ambiakan ko udah simin iti dah. Ka ma lai? Karajo lai dah. Jam bara baliak ko? Jam 9-an lah malam. Yo, sudah capek baliak tu deh. Udah ka ma kini? Nak tu lah ka ma, di rumah nyo. Anaknyo? Urang biliak. Dini. Pak. In. Siko nak. Apo, Pak? Lah makan anak Abak, Abak? Duduak siko lo. Alah, Pak. Cek, bisa makan? Bisa, Mak. Yolah, dah, pai dulu dah. Jadi, dulu jalan. Pak, awak main dulu, Pak. Ka ma ni main? Di muko rumahnyo, Pak. Ado elok deh. Jadi ka labuah, nak? Yo. Dini. Jan jauah-jauah bana lalan, nak. Beko kalau minta makan, minta ka Abak deh. Mak pai dulu deh. Yo. Kuciang ko balega-lega di rumah saineh. Kalua lah cari makan baa nyo. Ngamek di rumah kuciang. Amak ko ngecek manyindir di rumah dia. Nak ado ragu je dia. Urang ni lah nak kawin lah tu. Telepon lah yang betul. Halo. Di ma? Jadi kalua ko. Urang lah diagiah makan dak anak eh doh. Ko bini tunggang tunggik karajo ko ah. Alah. Jadi sayang, tunggu besok deh. Dadah sayang. Muah. Dah ado juo guno badan nan gagah ko, di triplek ko. Pamak baru jo anak den. Air mandi lah nyo. Lah siap ni? Alun lah, Bu, saketek lai, Bu. Oh, iko gaji Uni bulan kini ni. Dapek mah gaji, Bu. Anak air. Makasih, Bu. Yo. Ko tambahannyo deh. Ya Allah, makasih banyak, Bu. Yo. Beko kalau lah siap sabuik deh. Iyo, Bu. Den pai lah deh. Lah rindu lu Sanjo ya. Ah, kurang ya. Oh iyo, takana ado pitih sini ni, malaikat. Jauah lo salek sini. Aku cukuik tu modal lo, nak. Non, den ambiak pitih ko deh, Non. Ambiak lah jo. Bener ikhlas. Lah ikhlas nyo ayo lah. Pin tadi ya. Ah, tu wah. Halo, Beb. Halo, di ma, Beb? Alah, nunggu ajo dari tadi, ah. Ndeh, ko jo lah sudah, ah. Tunggu sampai besok deh. Apo jo? Tunggu sampai besok deh. Adi jo, tu ajo, apo yo, Ika? Den cak dek mangaya ko. Lah jo, tunggu, ah. Kama abak ko gagah, nak? Abak lai batewek-tewek, nak. Ko kecek ka mak beko. Jan disabuik lo ka mak. Lagi ti lo. Ade, sabi-sabi ka Mak, nak. Nah. Ade nyanyak dah. Ade, dak, ko bak cari ancak lo tu, ancak lo dah Mak lai. Yo, Bak. Ade. Di dalam main, eh? Yo. Beko kalau makan nasi batak di meja. Yo, Bak. Makan ko deh. Dah. Lah salasai tu. Oke lai. Ah, tingga ajo bebek lai. Ni Honda panuah piti sadang elok yo. Tambah cinta ka den kawan. Malah jo bebek ko lamo nak tibo, eh. Lamo sadonai je. Halo, Bebeb. Lamo bana, Beb. Ma lamo. Panek nungguan, ah. Ah, sabanta jo tadi Ujo mambuek anak dulu. Sarah jo lah. Baa, lamah baa bunyi kini ko. Yo, lamo bana. Ma tu lamo, capek lah, capek lah. Wah, cari kebahagiaan anak. Eh, itu ndak laki Tek Nun tu? Kama itu? Samo si Jalo itu. Cewek lo nan dibawa, eh. Heran. Kama kau tu, Pian, cak bana baju kau ko? Ndak ado, Nak, tadi abih ka Intin. Oh iyo, Nek. Apo tu? Tadi wak nampak laki Tek Nun. Jo sia, eh? Ndak tahu doh, padusi. Astagfirullah. Alah bakarajo indak. Pandai lo mancari cewek lain e tu. Ndak tahu diuntuang baa lo paja tu tu. Iyo tu, Nek, kamek bana cewek e. Astagfirullahalazim. Sia tu? Heran lo den mancaliak paja tu, nak. Tampang kayak gitu, nyo pandai lo mancari cewek lain. Makasih banyak yo. Iyo, Nek. Iyo lah, Nek, pulang dulu, Nek. Yo, elok jalan. Iyo, Nek. Anak den lo disio-sio neh. Makan, kok makan tingga makan. Tingga di rumah den lo. Bakureh indak doh tu. Pandai lo manyio-nyio anak den neh. Alah. Aden kok ndak den kecekan beko, caliak lah. Mangko eh, paja tu lah den jodoh eh, jo urang kayo ndak lo amuah jo paja tu jo nek eh. Ko nan tajadi kan? Karajo inyo saineh. Bantuak pembantu anak den dibuek eh. Kok magiah lanjo nah baa lo eh doh. Kok indak, mangangkang se di rumah eh nye. Yo lalok, mintak kopi, rokok. Lah mandi kau tu, Nye? Yo. Kama apak kau tadi tu? Tadi je, badak dewek. Astagfirullahalazim. Tu kau palapeh je pai bacewek eh? Lagi bapitih. Abak kau tu ado je caro deh, ndak? Aku lama. Alun lai. Yo mandi kau lah bakarak-karak kau. Yo, aku nak. Yo. Bisuak ko nak, kalau misalnyo bacewek jo abak ko diagiah pitih jan namuah lai nak. Yo. Lakak jo sapu ka baralu e ko. Yo. Suruah abak ko tu bakarajo lai. Ko nak mangangkang di rumah pandai lo manyia-nyia amak ko e. Sudah lakek baju Rini? Bandung. Kamari taruih lah. Deh, kamek bana. Buat sakali. Rajin-rajin balajar yo. Jan malawan ka urang tuo. Ondeh, sabana kamek cucu anduang ko. Lah. Nak minum anduang. Yo, lalok, lalok. Yo. Malinteh tu caliak-caliak deh. Dek a berang-berang se. Yo, tapi Jo, au ni mambalian wak tas yang tu tu, nak do dok? Yo, tunggu dulu nah, sabar lu. Apo karajo Jo namuah, nak do dok mah? Sabar deh, Beb. Beko lah kalua pitih Jo dari Umar tu. Habis tu baru Jo balian. Atau baru tu Jo balian, mangai yang tu tu nah, eh. Beko lah janji Jo nggak saminggu lalu deh. Lah janji Jo banyak bana, ancak lah pulang lai. Eh, baa ko mode tu tu. Eh, dah. Eh, kerap. Ondeh, nak den. Astagfirullah, la ilaha illallah. Capek sakik dah. Panglai, panglai, panglai. Dini. Dini, eh, Dini. Tolong ambiak lah. Dini. Dini. Ko gara-gara Sutan ko. Caliak cucu den ko, ya Allah. Nah. Kok inyo putus monyet dah. Nampak dek Sutan tu karma surang. Anak surang nan balantak namo eh. Sutan bacewek bampok ikin kamari. Anak den jadi tulang pungguang ka Sutan. Lah ado eh cewek amak, sia lo nyabuik ka amak tu? Ado urang nyabuik ka amak, jan mailak jo Sutan lai. Ndak ado eh cewek tu, Mak. Ndak ado, ndak ado. Awak kalua tu pai mancari karajo, Mak, ado cewek, ado salah caliak urang tu, Mak. Cari karajo manga ndak dari dulu-dulu je. Yo lah, dapek tu mangan, Mak. Cari karajo ko urang apo mancari yo bana mancari, ndak bacewek doh. Ko bacewek karajo eh. Caliak lah anak kek gitu tu ah. Anak amak lah panek karajo-karajo kek gitu untuak Sutan, untuak makan Sutan jo pulo. Ko Sutan kek giko parangai Sutan. Amak dari awal memang yo lah ragu jo Sutan. Ko yo salah amak, minta maaf ka amak, Mak. Tah kini ko tarasarah Sutan lai, kini pikian biaya rumah sakik anak Sutan lai. Panek mak mah. Ya Allah, badoso den anak bini den, ya Allah. Tingga mano salamo ko, ya Allah. Nan doso den salamo ko, ya Allah. Singkatlah anak ambo, ya Allah. Hai teman-teman, jangan lupa subscribe.